Mông anei kâo bơni kơ abih bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp jing. Nĭt anei kơ mei kiăng hăng klei ruă ruê, ta ƀuh lŏm ta ară anei hiưm pă, kơ klei kơ ană ƀuôn sang ta, wăt hăng klei hdĭp Yuăn. Ñu mŭt tma hăng ană plei pla, ară anei lŏm ta kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh mâo klei hdĭp. Leh dŏng kăn mâo klei nuk nua leh. Yua anăn rĭm nĭt mông, rĭm nĭt hrei, kơ ayŏng adei plei pla ta tui duah, tui mă hăng klei bhiăn, leh kơ ñu ngă sat kơ ană ƀuôn sang ta ară anei. Yua anăn mĭt wa, kơ klei mei dôk anih ataih anăn lĕ abih bang bruă mei ƀuh lŏm ta msĕ sa čô mnuih dôk hăng čuôr kyâo, hăng dlông kyâo, dlăng trŭn, drăm knăm lăn ala. Mnuih mnam ƀar ala anei hiưm pă ta ƀuh. Anăn ih dôk bi gŭ ih dlăng đĭ ñu tŭm ƀuh. Pơ ih dôk hăng dlông ih dlăng trŭn ñu ƀuh djăp yơh. Yua anăn lu mnuih plei pla ƀuôn sang wăt knŭk kna Yuăn ñu lĕ bi ih dôk ƀơi ataih hiưm ih thâo krăn kơ bruă mei ngă lĕ. Leh dơ̆ng ană plei pla ta ñu lĕ bi ih dôk ataih hiưm pă lĕ ih lui reh kơ mei lĕ. Yua anăn mĭt wa. Anăn klei anei kơ mei kiăng tlaih čun, mei thâo abih bang bruă brei ih thâo răng. Mei dôk anih ataih anăn lĕ abih bang ƀu djơ̆ mei dôk kiăng đuĕ ataih leh dơ̆ng. Mei kiăng prai kơ ană ƀuôn sang plei pla ta pô ôh. Mei dôk ataih anăn lĕ mei kiăng mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Tơdah mei dôk hrăm tơ ih anăn mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang, mei ƀu dưi ngă sa mta lĕ kơ dôk. Ih thâo leh kơ ană ƀuôn sang ta ară anei ñu kram hdră ngă mnêč. Anăn. Hiưm lĕ, ta lĕ, kra hdră ngă mnêč. Kra hdră ngă mnêč ară anei ih ƀuh. Ară anei ñu mnêč sua lăn ih ară anei. Lăn ih pơdlê ñu nao sua. Ñu brei ñu iâu công chức kơ nhà nước, ƀing kiểm lâm. Leh dơ̆ng ƀing mnuih công ty anei công ty dih yơh. Ñu kiăng mă lăn ih. Ñu nao kiểm lâm ñu ƀu dưi mă lăn ih ôh. Ih pơkăl dưi ñu. Dưi ih. Leh dơ̆ng ñu nao công ty anei công ty dih hiưm pă. Ñu lĕ sĭ, knŭk kna sĭ. Lăn, lăn, ñu lăn, ñu lăn ană ƀuôn sang ôh ñu lĕ. Lăn, lăn ană knŭk kna, lăn nhà nước. Samơ̆ anei lĕ djơ̆ hrei mông blan knŭk kna kiăng mă lăn anei. Leh dơ̆ng lăn anei lĕ lăn nhà nước lĕ nhà nước kiăng nao hăng klei pui ƀơ̆ng. Leh dơ̆ng ih jing sa čô mnuih mâo lăn anei lĕ, jing mei brei ih ngă bruă mơ̆ng công ty anei, công ty dih, tui hlue kơ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng lăn anei sui thŭn lĕ ih ngă, ƀiădah 20 thŭn, 30 thŭn. Lăn anei lĕ jing mei nhà nước bồi thường kơ ih, ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Lăn ih 1 tỷ, ñu bồi thường ih mơ̆ng anăn lĕ 100. Một ô ñu anăn. Chính đáng ñu lĕ yua ih ngă anăn 100 anei. Săm ih mă prăk 100 anăn lĕ ih tui. Leh knŏng nhà nước knŭk kna, sa ƀuăn prăk ih mă prăk công ty anei. Tương lai ană biă ih mă prăk công ty sa yơh. Anăn ñu lĕ tơdah ih ƀu kiăng ôh prăk ƀu brei anăn lăn anei arăng thu hồi mơh, yua lăn, lăn kơ nhà nước ñu lĕ. Yua anăn yơh, mĭt wa, kơ klei anei lu mnêč kơ ană plei pla ta. Leh dơ̆ng, bơ lăn bơ sang ih, hiưm pă ñu ngă, ñu kiăng mă lăn ih. Păt lê lĕ ñu ngă anăn mă lăn nhà nước, kâo ră ruê bơ kơ lăn nhà nước đơ̆ng lĕ, păt lê ih thâo. Ñu mă sui tui kâo lĕ anăn. Ñu lĕ lập công ty anei công ty dih yơh. Leh dơ̆ng dah ih, dah kiểm lâm mă ƀu dưi yơh, ñu brei kơ knŭk kna ñu lĕ lăn công ty anei công ty dih yơh, pui ƀơ̆ng. Ñu plư prăk ih. Ih lĕ mơ̆ng klei prăk kơ ñu. Bơ kơ ană ƀuôn sang plei pla, lăn ala sang ta, vườn sang ta, war sang ta. Hiưm pă ñu ngă. Ñu ƀuh pran jua ih tluh kơ prăk, ñu ƀuh pran jua ih tluh kơ rơdeh, ñu ƀuh pran jua ih ƀuh sum yŏ ao jăk. Ñu mplư hiưm pă, ñu brei ih vay vốn. Ñu nao plư ih, ñu lĕ ih vay prăk, anei ƀu mâo dleh ôh ñu mă prăk anei ñu lĕ. Knŏng mă sa pŏk hră chứng minh ih djăp yơh. Leh sa pŏk hră chứng minh ih vay prăk anei ƀu mâo liên quan knŭk kna ôh ñu lĕ. Ih vay yơh ñu lĕ. Leh dơ̆ng knŏng kâo, ih hŏng kâo thâo anăn lĕ. Ih ký hră ih. Leh dơ̆ng mâo mă chứng minh ih ký. Leh dơ̆ng kơ ih tŭm ih kiăng mă, ñu lăng khả năng lăn ih mtô 1 tỷ. Ñu dưi brei ih vay tŭm 500 ñu brei ih vay. Ih ƀuh yơh, tăp năng 200 ñu brei ih vay. Ñu iâu anăn, vay tín dụng đen, ñu iâu, ih ƀuh yơh. Anăn tơlơi anei lu kơ ană ƀuôn sang ta ƀu ƀuh, ƀu ƀuh hŏt tơlơi mnêč Yuăn ngă. Săm ih thâo leh ñu iâu vay tín dụng đen lĕ, anei lãi nóng ih thâo. Mĭt wa. Ñu lĕ mŭt leh, ñu lĕ hŏng blan anei ih tla, hŏng blan ih tla, blan tla, lãi ƀiă đuč, ñu lĕ sat đuč. 2% ñu lĕ ih hiăp ƀiă. Ih vay kiăng leh čư kơ ih kiăng leh hiưm pă. Kiă mơ̆ng hblan anăn găp ñu anăn đơ anăn tŭ nư yơh. Ñu lĕ ih brei ih tla yơh ñu lĕ. Hblan mô tô ñu ih mă 100 triệu. Lăm hblan lĕ ñu mă 5 triệu. Ih ƀuh yơh. Hblan 5 triệu pă mă. Mô tô ñu. Hblan 5 triệu, hblan 5 triệu. Pơ anăn hợp đồng anăn ñu lui hợp đồng ñu lĕ, ih pơ ih hợp đồng rŏ anăn mơ̆ng thâo mei yơh tơ kơ hrăm ai ƀuh yơh. Dai mâo blan anei blan tơi kơ mâo blan tơi ñu mă lãi mẹ, ñu lãi mẹ, lãi con ra lãi mẹ anăn. Rơmia blan, năm blan, ƀuh yơh, prăk. Pơ ih ƀu mâo prăk hiưm pă, sĭt lŏn ih hĭn. Sĭt lŏn ih ti nao, ih ƀu thâo nao ngă, ih nao kơ kna, kơ kna hiưm bruă ih, mơi ƀu thâo liên quan ôh ñu lĕ, mơi ƀu mâo can thiệp bruă ih, bruă ih wai, yua ih bruă anei ih wai ƀu mâo liên quan kơ kna, mơi ƀu thâo ôh. Mơi ƀu thâo can thiệp ôh. Plei dăng plei. Săm pih piăng bruă anăn mơ̆ng knŭk kna sôsel luč mĭt wa. Kiă tơ hŏng klei bhiăn ih ƀuh. Luật sở hữu đất đai. Leh dơ̆ng luật ñu yua anăn tham nhũng tham ô. Ñu mâo. Điều luật ñu. Ih ƀuh yơh. Anăn luật tham nhũng tham ô ñu bi mă ñu luật ñu yua anăn chống người tham nhũng anăn. Chống người tham ô anăn hiưm pă, ih ƀuh. Pih păng bruă tơdah kiă tơ hŏng klei bhiăn lĕ knŭk kna tam ih ñu thâo pô anei ñu yua anăn. Tín dụng đen anăn lĕ ñu thâo leh mơ̆ng trong nước Việt Nam leh lĕ ƀu thâo ñu nao tam ñu mă hiưm pă bruă ih ngă anei. Wai anăn lei, ih anăn lĕ jing mă sang krư̆. Kiă klei bhiăn ñu, săm ƀi ñu lĕ knŭk kna Yuăn mâo ngă tơ anăn ôh. Ñu ƀu mă jing găp tơ ñu yơh. Ih nao pơ să kăn thâo djru, ih nao pơ huyện kăn thâo lu. Jing ƀuh ih pơ̆ng mă ñu brei ih, ih ƀu brei lŏn hiưm pă. Ñu kiăng ngă sat ih hiưm pă, ñu brei. Yang hô đăm ñu nao. Ƀing sat ƀai, sat ƀai. Ñu čăm ih, ñu tah ih, leh ñu čuh sang ih tơ ñu ngă. Ñu mĭn či ngă kơ ñu. Ih nao kơ kna kna gŭm ñu mơh. Yua anăn neh mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang kơ mơi klei mtă tơ ih pih păng brei ih ƀuh pơhiên lăng pơklă bi ih lĕ dôk hŏng Yuăn hiam, dôk hŏng Yuăn klă, dôk hŏng Yuăn jăk yơh. Tơ anăn. Anăn ară anei kơ pih păng kơ ană ƀuôn sang ta hơnei lĕ ñu mplư mdêč mdar lu hơnei wăt nao pơ knưl quốc tế, tòa án quốc tế dih. Truh pơ anih mă bruă keh kal ta phiăn mnuih. Yua klei anei. Kơ mơi kơ ta čŭn, mĭt wa. Leh dơ̆ng kơ klei bhiăn, ñu yua anei, kâo kiăng răk ƀiă kơ klei bhiăn ană mnuih. Ủy ban nhân quyền, Ủy ban nhân quyền Liên Hợp Quốc ñu yua. Cơ quan trực tiếp ñu yua can thiệp về vấn đề nhân quyền cuộc sống người dân Tây Nguyên, về người dân bản địa. Yua anăn brei mĭt wa ta plei pla ta thâo, người dân Tây Nguyên, người dân bản địa ñu phara. Người dân Tây Nguyên tức là mnuih Yuăn mơh ñu dôk anih, ƀăng anih lăn tăp ngơ ta anăn. Ñu yua người dân Tây Nguyên. Pơ người dân bản địa, tức là người Tây Nam mơ̆ng tơña Đêga ta dôk sui thŭn jŭn blan leh. Pơ ƀing Yuăn anei dôk 20 thŭn, ƀiădah 30 thŭn, 40 thŭn ñu dôk anăn ñu yua đây là chính người dân Tây Nguyên đuč. Anăn mĭt wa. Anăn anei ñu lĕ, đây là một trong 10 cơ quan điều ước quốc tế thuộc hệ thống nhân quyền Liên Hợp Quốc chịu trách nhiệm giám sát việc thực hiện các công ước về nhân quyền của Liên Hợp Quốc. Anăn anei arăng kiăng tlaih čŭn hăng klei kơ peh păng prŏk kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng thâo pơñen người Tây Nguyên, người bản địa dua anei. Yua anăn ñu lĕ anei, cần tranh, ñu yua anăn, cần tranh cãi với thảo luận về vấn đề Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Ủy ban Nhân quyền Liên Hợp Quốc với tổ chức của Liên Hợp Quốc về nhân quyền gồm đại diện của các nước thành viên Liên Hợp Quốc. Ih ƀuh, kiăng đấu tranh leh dơ̆ng kiăng thâo krăn kơ pih păng tlaih čŭn người dân Tây Nguyên, người dân bản địa, brei pih păng ƀing mnuih lăn ala anei ñu thâo. Hơnei mnuih lu mnuih ta lĕ kâo người Tây Nguyên cho người, tôi người Tây Nguyên, người Tây Nguyên, Tây Nguyên hết á. Yuăn miền Bắc ñu trŭn pơ anăn Tây Nguyên mơh. Ñu hdĭp pơ anăn 10 năm, 20 năm, 30 năm. Ñu hdĭp ƀuh yơh. Dân Tây Nguyên mơh ñu lĕ. Anăn anei arăng kiăng tranh cãi thảo luận kơ bruă anei lĕ arăng kiăng mă bruă. Người dân bản địa, người dân Tây Nguyên arăng thâo. Anăn ta pơmôtô rơwe kah ha, hơget rơgao ƀiă hăng ta lĕ rơkah. Kbao hăng rmô. Kbao lĕ ñu tuăt tŭ măng êa ñu mô tô anăn. Ƀơ̆ng mă êa. Pơ rmô čuăt ƀơ̆ng kơ tŭ thâo ƀơ̆ng mă êa. Yua anăn klei anei bi păng mĕt wa ayŏng adei ƀuôn sang, klei anei mei mthưr đĭ. Ră anei arăng tŭ mă bruă anăn. Anăn ƀing ană ƀuôn sang tŭ čang păng hŏk mă. Ih lĕ ih dôk Yuăn ka ƀu mă. Hơnei ih Yuăn ƀuh lu mta ñu plư. Ih nao tôn giáo ñu tôn giáo, tôn giáo ñu ngă djăp anih. Hội thánh Tin Lành. Nhà thờ khắp nơi ñu ngă trong nước, lĕ Việt Nam, leh anăn nhất ñu Tây Nguyên, Trung phần, yơh ñu ngă lu sang jơnum. Anei mĕt wa, hlâo bi mông leh, kâo pap ñe kơ bi păng hŏk mơak bi ih mĕt wa, ayŏng adei ƀuôn sang, tlei mruă ruê bi, hăng tlei phing, 10 mnĭt, 11 mnĭt. Mơ̆ng mnĭt mông mei mđung đĭ hăng tlei ruă ruê grăp mnĭt mông grăp lĕ, brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh.